Vamos aprendiendo más palabras en guaraní. Espero que te ayuden. Si no estás sabiendo así, mejorarás tu aprendizaje. Clase 45, Guaraní 1, Comadreja. Mykurẽ. Mykurẽ. Número 2, combinar. Mbojehe'a. Mbojehe'a. Número 3, comenzar. Ñepyrũ. Ñepyrũ. Número 4, comer. Karu. Karu. 5, comestible. Hi'upy. Hi'upy. Número 6, compañero. Compañeros. Irũ. Irũ. Número 7. 7. Comparar. Comparar. Mbojoja. Jo'a. Mbojoja. Aguyje, gracias. Yes.